Allahu, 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 Allah, Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, amma ba'd. Al-mukarramun, para habaib yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita banggakan, kita cintai. Alhamdulillah, di antara beliau niki penglingsir tiang pelungguh sami, Ayahanda Al-Habib Sadiq Al-Haddar, akhi fillah Al-Habib Fuad bin Abi Bakar Al-Kaf, ye saq mimpin baruq nike, saq tengaq niki ye Ayahanda Al-Mukarram Al-Habib Sadiq Al-Haddar. Nah, di samping kiri beliau nike Al-Habib Hashim Al-Haddar. Saq paling pinggir niki Al-Habib Ahmad bin Umar Al-Habsyi. Beliau-beliau niki adalah keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki sampun tejamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an. "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait." Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala jamin bahwa para habaib, para sadat, para syaraif, para keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tejamin kesuciannya siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejamin kehidupannya. Di dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, "Nahnu narzuquka." Jadi, "La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka." Kalimat "nahnu narzuquka" menurut ulama, salah sopoq penafsirannya adalah niki merupakan jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap para keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami yang akan memberikanmu rezeki. Jadi, rezekinya dijamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, beliau niki adalah orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada diri para habaib niki dawek ada darah suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nenten darah suci ganteng-ganteng serigala. Laguq darah suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada kulit beliau ada kulit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada daging beliau ada daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tiang pelungguh sami, andai kata besentuhan kulit kance beliau niki, mauq besalaman kance beliau niki, pade kene besalaman bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu sai saq mauq besalaman kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan mendapatkan jaminan leman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti yaq tame surga. "Man safahani, wa man safaha man safahani, wa man safaha man safaha man safahani, dakhalal jannah." Dalam sopoq riwayat sampai dua tingkatan. "Man safahani, wa man safaha man safahani ila yaumil qiyamah, dakhalal jannah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jadi besalam kance para habaib niki jaminan tiang pelungguh sami untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Allah Subhanahu wa taala tegasan leq dalem Al-Qur'an, "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Peringet, hai Muhammad, ingetan tie selapuq umat. Ingetan selapuq umat, pajar selapuq umat, hai Muhammad. "La as'alukum alaihi ajra." Aku ndeq kiaq endeng bayahan, ndeq kiaq endeng upaq oleq kamu pade, oleq ape saq wah kebem, ape saq wah gaweq untuk kamu pade. Jadi tiang pelungguh sami nunas ampure, agung sinampure, nikmati keislaman mangkin niki, nikmati ruen iman mangkin niki, wikan tiang pelungguh sami, wikan pelungguh sami mbe aran salaq, mbe aran kenaq, wikan siq pelungguh sami mbe aran reket bereng, mbe aran reket puteq, wikan pelungguh sami mbe aran tain kedit, tain kenculit, dan lain sebagainya. Nike sebab syarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, menike ruen perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaq pete upaq sekecot-kecot. Nenten. Padahal ruen tadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq berjuang niki sampai dalem sopoq riwayat peleng gigin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pageran sede Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki daweg. Menike juaq cokor, beliau niki cokor bakat ni siq batu daweg. Nggih. Belah cokor niki daweg. Nggih. Jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, nike ruen perjuangan nenten sekedar nike doang ruen perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai tesiram Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq aiq was-was, tesiram ni siq aiq tijuh, tesiram siq aiq erek-erek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, tapi tetap berjuang untuk bela tiang pelungguh sami. Perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lueq entan toloq oloq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tepehinaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq nenten nyerah sampai nike demi tiang pelungguh sami. Demi tiang pelungguh sami. Oleq selapuq ruen perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike nenten sekecot-kecot yaq tunas upaq oleq tiang pelungguh sami. Cume enggaq naraq sekeq bun tunas isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illal mawaddata fil qurba. Bekangen gamaq oleq keluarge, oleq keturunan. Pade bekangen oleq keturunan. Kangen keturunan, keturunan ketie. Kangen keluarge, keluarge ketie. Enggaq saq sekeq bun tunas leq tiang pelungguh sami siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bekangen oleq keluarge. Nggih. Bu entan tadah tiang pelungguh sami entan saq yaq ngiring bekangen oleq keluarge-keluarge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki nenten kembali jok Allah Ta'ala upaqan niki nenten. Nggih. Allah Ta'ala perintah tiang pelungguh sami bekangen oleq keluarge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nenten kembali jok Rasulullah, jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq niki pahale, manfaat, hikmah, keistimewaan, faedah nike kembali jok tiang pelungguh sami. Bekangen jaq tiang pelungguh sami jok keluarge-keluarge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, maka tiang pelungguh sami tejamin surge siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bekangen tiang pelungguh sami leq keluarge-keluarge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, tiang pelungguh sami tejamin barokah, tejamin ketenangan, tejamin irup saq solah leq dunie, leq dalem kubur maupun leq akhirat, leq maiq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selapuqn kembali jok tiang pelungguh sami. Faedah manfaat kembali jok tiang pelungguh sami. Menike juaq sebalik jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Lamun te ndeq demen oleq keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, lamun te ndeq gemes oleq keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, maka dose pun kembali jok tiang pelungguh sami. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man abghadha itrati," sai-sai saq gedek, ndeq gemes, ndeq demen leq keturunanku, fahuwa munafiqun, maka dia tergolong orang yang munafik. Dia tergolong orang yang munafik. Mal'unun, fahuwa mal'unun, munafiqun, khasirun. Dia akan terlaknat, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia termasuk golongan orang munafik dan termasuk orang yang sangat rugi. Alhamdulillah wa syukrulillah, jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Nggih. Jarin lamun tiang pelungguh sami bekangen tipaq beliau-beliau niki, maka tiang pelungguh sami yaq tekangen isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tiang pelungguh sami tekangen isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaminan leq dalam kubur tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaminan leq dalam akhirat pun kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wikan kubur nike, jamaah? Wikan kubur? Berembe ruen kubur? Wah, entang. Kubur nike nunas ampure paling 2 meter lawan 80, nggih. 2 meter lawan 80 paling. Saq aran kubur nike tejelasan siq ulama bahwa kubur nike baitun diq. Baitun diq, yakni taoq saq sempit gati. Baitun zulm, taoq saq sanget isin peteng dendeng. Baitun har, taoq saq sanget isin panas. Dan niki bau siq tiang pelungguh sami buktian. Berembe entan buktian, coba tamem jok kamar. Tamem jok kamar, empet lawang, matiq dilah, tutup jendela, tutup ventilasi, tutup senike lawang-lawang leq atas nike. Bu idap araq sejam doang. Bau setidak, panas nike. Padahal dalem bale niki ye beleq. Napi kaling dalem kubur niki sempit, sanget isin sempit, jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Jadi, sanget isin sempit, sanget isin peteng dendeng malik. Laguq nggih, lamun naraq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq tiang pelungguh sami, maka kubur nike yen jari galuh. Berembe kegaluh? Sepengengat kegaluh. Sepengengat. Jadi bahkan baun tiang engat Mekah leman dalem kubur nike. Sadu atau ndeq? Sadu atau sadu? Atau kesaduan? Jadi lamun ndeq nyadu bisa dibuktikan. Tamem jok dalem kubur nike julu. Gulaun dait terus berembe kegaluh. Lamun ndeq galuh tuis lito baraq ke. Ajak em tuan base em terus. Ya kantih mah. Jadi nike ada syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq entan tetulung. Tetulung tisiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ye kenen syafaat nike. Tetulung tisiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike leq dalem kubur. Berembe entan tolong siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bedoe jok Allah Taala, nunas jok Allah Taala, bu doen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike makbul, pasti langsung tekabul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah pasti yaq kabulan selapuq napi saq bun kayunan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti yaq tekabulan siq Allah Taala. Napi juaq saq bun kayunan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Bu napi saq bun kayunan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti yaq tekican siq Allah Taala, tekican, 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 tekican siq Allah Taala. Nggih. Kecuali leq dalem sopoq riwayat. Kecuali leq dalem sopoq riwayat tejelasan araq sekeq saq ndeq tekican siq Allah Taala. Napi saq ndeq enten tekican siq Allah Taala nike? Sopoq waktu suahan saq selesai proses dengan tame sorge, tame nerake selapuq. Nah, lamun bahase kasar niki, wah santai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wah umat wah bih tame sorge. Dateng malaikat Jibril matur tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, nunas ampure ya Rasulullah, tiang matur pewikan, araq umat pelungguh dekaji nike karing sekeq masih leq dalem nerake." Matur malaikat Jibril. Bun manahan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wah bih tame sorge, wah. Wah teboyaq saq tame-tame nerake nike, wah bih teboyaq, wah tepetaeq, wah tepetaeq. Nah, Bu, ternyate malaikat Jibril dateng matur, "Araq masih sekeq umat pelungguh nike leq dalem nerake, ya Rasulullah." Langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyelingkar, matur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghadap jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, napi manik Allah Ta'ala, "Wahai kekasihku, wahai Muhammad, wahai Muhammad, saq tie jaq sengaje adeqang saq tie jaq ndeq kebem petaeq leq jok sorge." Nangis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nunas, "Ya Allah, adeq saq tepetaeq doang. Umat kaji niki, ya Allah, adeq saq tepetaeq." Oh, tie jaq ndeq. Bu adem saq taoq, "Hai Muhammad, wahai kekasihku, ie kembeq nampok adeq saq tie ndeq petaeq, sengaq sampeqn mate laeq masih demen gedek jok dengan toaqan. Masih ndeq niniq bakti jok dengan toaqan, masih durhake jok dengan toaq. Ie ndeq tampun siq dengan toaqan tie. Ie ampok adeq oleq te." Masya Allah. Naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Berbuat baik, bakti jok dengan toaq te nike sanget isiqne wajib. Ndeqne sempurne ibadah tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Ta'ala lamun nenten bakti jok dengan toaq. Wajib bakti jok dengan toaq te niki. Baik masih saq irup atawa suahan saq ninggal dunie. Berembe entat bakti suahan saq ninggal dunie, tetep doeang. Tetep usahe doe, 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 doe. Mbe juaq taoq adeq saq inget doe dengan toaq. Nenten sekedar tiaq antih jelo Jumat atau antih Lebaran apa tabeq jok kubur. Piran-piran boyaq jok kubur, piran saq mauq boyaq jok kubur. Mane-mane bacaan Petihe sekali jari, nike wah entat bakti jok dengan toaq. Nah, jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Sekali lagi, nenten sempurne entan tiang pelungguh sami bakti jok Allah Ta'ala, bahkan nenten teterimaq pengabdian tiang pelungguh sami, ibadah tiang pelungguh sami siq Deside Allah Ta'ala, lamun nenten bakti jok dengan toaq. Wajib bakti jok dengan toaq. Berembe juaq keadaan. Nah, jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Dengan toaq te nike wikan siq pelungguh. Lelah noleq tiang pelungguh sami, lelah. Deduaan lelah niki. Deduaan lelah. Nggih. Inaq maupun amaq, ye lelah deduaan. Cuma beda-beda taoq lelah. Inaq lelah betian. Ye ampok matur leq sopoq taoq, dengan nine nike paling sabar. Paling sabar saran dengan nine. Laguq ampurayang niki jamaah laki. Nggih. Lebih sabar jamaah bini bekeq jamaah laki. Tetu atau tetu? Ah, ini ya bejawab sama mama. Inaq berembe, tetu atau tetu? Tetu. Ye ampun luweqan ninggal saq laki bekeq saq bini. Saq bini murian doang mati. Sengaq ie sabar. Nggih. Mbe ruan kesabar, saq nike betian nike sabar. 9 bulan 10 jelon betian macem lain lampaq tetep niki araq. Pire kebeleq leq dalem tian niki, araq saq 4 kilo, araq saq 3. Masya Allah. Berat nike. Coba be pelungguh besuh mangkin, bunden ndeq langsung jok aiq, lalu berat lampaq nike. Bahkan isin doang nike ndeqman sekilo beras saq tame, reket saq tame, atau nasi saq tame niki. Nenten man sekilo laguq, wah, keberatan tite. Bu nie jamaah bini lebih 3 kilo mas mana soleq niki. Nggih, lebih 3 kilo. Laguq sadu doang, mbe saq lain bun jauq doang, tendoq bun jauq, jok WC bun jauq. Tetep jauq. Ya to ya? Ya to ya? Lelah, sakit tekeng macem lelah. Lelah sakit tekeng macem lelah lampaq toraq. Pas saq kemalem den tao balik belah diriq. Lah, ngalaq njaq tendoq, ye, suruh lelah. Nyelilin tendoq, lelah. En langkep. Den tao tendoq langkep. Bu jamaah laki berbentan, sadu nduan tendoq deket. Tegoret-goret, aneh gamaq kakaq, tolong, kene ye ngeletik kanaken ni. Hau, aneh. Hau. Nike waktu betian, waktu nganak. Kecolaq keceler, wan penentangan niki. Nie lahir. Masya Allah. Menike kelelahan saq berantuan, selapuq pun tegel, selapuq pun tegel. Syukur-syukur saq araq selakian oleq deket, napi unin selakian. Sabar, yen tat nine. Sabar. Dengan wah melor. Ini enggak sabar, yen tat nine. Araq mame sekeq, sebinin tepelaian jok nike peraye, nie peraye leman pelai jok mantan. Leto lete, leto lete, den bani engat sebinin saq ngelahirang. Hui, leto lete, bemantang dan beketuan. Nasa minaq lahir bayi minaq. Mantang dan beketuan. Hau, aneh anak lahir, wah, bayi kenean. Oh, nggih mangkin jok nike. Oh, keterlaluan jari dengan mame. Lamun jari dengan mame, dendeq mele seneng doang. Bantu. Syukur-syukur ndeq wah tesuruh begenti. Andep tesuruh begenti nganak berembe. Ya. Jelas. Oh, syukur. Dan wah bae terlintas oleh angen bini-bini niki ya, ya tegenti nganak niki kan wah tegenti betian dong den wah. Ah, lemaq ajaq siq nie wah suruq nganak. Dimanja aku betian yang nganak. Dan ini terlintas, terlintas oleh niki oleh pikiran jamaah bini saya suruh selakian begenti betian den ini. Sadu doang. Wah saq lahir napi. Lahir kanak niki. Sai lelah, dedue lelah. Saq mame lelah, saq nine lelah. Nggih, dedue lelah, lain-lain dan lelah laguqan. Baruq niki jamaah bini niki. Nggih, jamaah bini tuis menyusuq kembe. Nggih, menyusuq. Masya Allah, luar biasa niki. Yang pun saq beleq laloq. pahalen jamaah bini niki. Nggih. Leq dalem sopoq, nggih, sopoq riwayat, wallahu a'lam, sekali pelungguh ngenjen nike tekican pahale siq Allah Ta'ala maraq saq ibadah 200 taun. Sekali ngenjen. Bu, pire kali ngenjen piran pini? Ndeq menget. Ndeq menget. Ye tanden maiq dengan nganak. Yang kak ye tanden maiq dengan nganak. No. Maiq manget maraq banget. Masya Allah. Luar biasa. Nggih. Jarin nike menyusuq, masya Allah, luar biasa pahala nike. Ngalir pahala-pahala niki. Laguq tiang nunas jamaah. Tiang nunas mangkin dalam kesempatan mangkin niki. Tiang sampaikan, sampunang pelungguh miaq menyusuq dalam keadaan gedek. Dalam keadaan ndeq tenang. Ndaq gati yaq menyusuq dalam keadaan ndeq tenang. Sede aiq susu nike. An, an. Beton.